Voici que le Christ naît pour nous, venez l'adorer. Voici que le Christ naît pour nous, venez l'adorer. Venez, crions joie au Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer. Entrez, comment nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer. Une lumière s'élève
Psaume 62. Il est glorifié le roi de la paix, et toute la terre contemple son visage. Alléluia, Alléluia. Dieu, toi mon Dieu, je te cherche dès l'aurore. Mon âme a soif de toi. Après toi, languit ma chair. Terre sèche, terre sans eau. Je veux te contempler au sanctuaire, voir ta puissance et ta gloire. Meilleur que la vie, ton amour. Mes lèvres diront ton éloge. Je veux te bénir en ma vie, à ton nom élever les mains. Festin qui rassasie mon âme. Joie sur mes lèvres, louange en ma bouche. Quand je songe à toi sur ma couche, en long d'éveil, je médite sur toi. Toi qui fus mon secours. Et je jubile à l'ombre de tes ailes. Mon âme se presse contre toi, ta droite me sert de soutien. Mais ceux qui pourchassent mon âme, qu'ils descendent au profond de la terre. Quand les livres tranchants de l'épée, qu'ils deviennent le parvé chacal. Et le roi se réjouira dans le Seigneur. Quand les menteurs auront la bouche fermée. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Il est glorifié le roi de la paix, et toute la terre contemple son visage. Alléluia, Alléluia. Psaume 64. À toi la louange est due, ô Dieu dans Sion. Que pour toi le vent soit acquitté, tu écoutes la prière. Jusqu'à toi vient toute chair, avec ses œuvres de péché. Nos fautes sont plus fortes que nous, mais toi tu les effaces. Heureux ton élu, ton familier, et demeure en paix par vie. Rassasions-nous des biens de ta maison, de ton temple sacré. Ta justice nous répond en prodige, Dieu notre Sauveur. Espoir des extrémités de la terre et des îles lointaines.
Esprit Saint de puissance, qui apaise le fracas des mers, le fracas de la flot. Les peuples sont en humeur pris d'effroi, les habitants des bouts du monde. Tes signes font jubiler les portes du matin et du soir. Tu visites la terre et tu la braves, tu la combles de richesses. Les rivières de Dieu regorgent d'eau, tu prépares les épis. Ainsi tu prépares la terre, tu arroses ses sillons. Tu la planis, tu la détrempes d'averses, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes bontés, sur tes ornières la sève ruisselle. Les packages du désert ruissellent, les collines sont bordées d'allégresse. Les prairies se revêtent de troupeaux, les vallées se drapent de froment. À toi la louange, ô Dieu, les cris de joie, les chansons. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Il est glorifié, le roi de la paix, et toute la terre contemple son visage. Cantique de Baruch, page 320. Jérusalem, regarde vers l'Orient, vois la joie qui te vient de Dieu. Tes fils reviennent sur l'ordre du Saint, ils jubilent de la gloire de Dieu. Jérusalem, qui te robe de tristesse et de misère, rêvez pour toujours la beauté de la gloire de Dieu. Prends la tunique de sa justice, mets sur ta tête son diadème de gloire. Car le Seigneur veut montrer ta splendeur partout sous le ciel. Ton nom sera de par Dieu pour toujours, pas de la justice et gloire de la piété. Lève-toi, Jérusalem, tiens-toi sur la hauteur, vois tes enfants rassemblés du levant au couchant. Ils t'avaient quitté à pied et captif, Dieu les ramène glorieusement comme les enfants royaux. Car Dieu a décidé d'abaisser montagnes et collines, de combler les vallées pour aplanir la terre, afin qu'Israël chemine en sécurité sous la gloire de Dieu. Car Dieu guidera Israël dans la joie, à la lumière de sa gloire, lui donnant pour escorte sa miséricorde et sa justice. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 99. Aujourd'hui, je vous annonce une très grande joie. Aujourd'hui, je vous annonce
Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple et le troupeau de son bercail. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Aujourd'hui je vous annonce une très grande joie. Aujourd'hui je vous annonce une très grande joie. Au nom de Jésus le Sauveur du monde. Alléluia, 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 Alléluia. De Rupert de Deutz au XIIe siècle, la foi au Christ en pleine mesure. L'apôtre Jean a reçu du Christ, son Seigneur et ami, le don d'intelligence avec surabondance. Ses propres paroles en témoignent. Nous les lisons souvent, l'évangéliste y parle ouvertement. Jésus l'a aimé à la mesure même de cette grâce, l'apôtre qui a reposé sur la poitrine du Maître à la dernière scène. C'est que Jean a reçu généreusement l'esprit d'intelligence et de sagesse, le don d'intelligence pour comprendre les Écritures, le don de sagesse pour écrire ses propres livres avec un art merveilleux. S'il n'avait pas ce don dès les premiers temps, lorsqu'il a rencontré Jésus et l'a suivi, le Seigneur l'a fait cheminer et lui a donné accès à son mystère. Ainsi a-t-il pu puiser largement dans le cœur du Christ, où sont cachés tous les trésors de la sagesse et de la science. Jean le reconnaît quand il nous parle ainsi de lui-même. Alors entra aussi le disciple qui était arrivé le premier. Il vit et il crut. Avec les autres apôtres, Jean a reçu l'Esprit Saint selon la mesure du don du Christ. Mais comme le patriarche Jacob préféra Joseph à tous ses frères, le Seigneur a aimé ce disciple plus que les autres. Il l'a fait entrer à un degré unique dans le mystère de son royaume. Il lui a donné d'écrire à ce sujet ce qu'un homme ne pourrait dire par lui-même, la révélation du Verbe de Dieu fait homme. Il l'a fait parce que Jésus l'aimait comme un homme aime son ami. Si Pierre a reçu la première place dans l'Église, Jean, lui, a obtenu l'esprit d'intelligence qui a répandu sur lui un trésor de joie et d'allégresse.
C'est alors qu'entra l'autre disciple, lui qui était arrivé premier au tombeau. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon Saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. Le premier jour de la semaine, Marie-Madeleine courut trouver Simon-Pierre et l'autre disciple, celui que Jésus aimait, et elle leur dit : On a enlevé le Seigneur de son tombeau et nous ne savons pas où on l'a déposé. Pierre partit donc avec l'autre disciple pour se rendre au tombeau. Ils couraient tous les deux ensemble, mais l'autre disciple courut plus vite que Pierre et arriva le premier au tombeau. En se penchant, il s'aperçoit que les linges sont posés à plat. Cependant, il n'entre pas. Simon-Pierre, qui le suivait, arrive à son tour. Il entre dans le tombeau, il aperçoit les linges posés à plat, ainsi que le suaire qui avait entouré la tête de Jésus, non pas posé avec les linges, mais roulé à part à sa place. C'est alors qu'entra l'autre disciple, lui qui était arrivé le premier au tombeau. Il vit et il crut. Alléluia, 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 Alléluia.
Israël a attendu son Seigneur. En lui est cachée l'abondance de toute miséricorde. Plus sûrement que l'aurore, Israël a attendu son Seigneur. En lui est cachée l'abondance de toute miséricorde. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de la vie, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ce prophète. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Plus sûrement que l'aurore, Israël a attendu son Seigneur. En lui est cachée l'abondance de toute
Ce que ses yeux ont contemplé, ce que ses mains ont touché, c'est le Verbe de vie, la parole de Dieu. Saint Jean nous l'annonce et il en rend témoignage. Dieu notre Père, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne et la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Dieu qui a dévoilé pour nous les mystères de ton Verbe grâce à ton apôtre Saint Jean, rends-nous capables de comprendre et d'aimer les merveilles qu'il nous a fait connaître. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons